Moni ma wha maoni o pole nā pese, fwoi mai tātou te ala langa a wā he pa ia lava, le tua Iovo, au le tua Abrahamo, le tua Isaako, ma le tua Iakopo, le pa ia o Israelu, le tua na whaia le langi, ma le langi, ma lana Keriso, Yesu Keriso lo tātou a lii ma lo tātou whahola, o te whaatalo whatuai, e ile pa ia ma le mamalo si tātou watunoo, i au nā le atua, mo lātou wharitua, le ngā te leo tua asinsina, e o si tātou watunoo, e a whaatasi fo i ma le malo si o le noo, e a ma le lo si tātou watunoo, i so si tafa le lalolangi, sono a Amerika, Samoa, o Samoa, ia o Alaska, Amerika, whaatasi fo i po fia lava se vahena o le nei lalolangi o e mafuta mai ai, nei fo i New Zealand, whaatalo whātu swafa malo Yesu Keriso, lo tātou wali, mo lo tātou whaolo, kevenu ruiva le nei, e le nei tai au, e pole nei fo i tū lao fia lava se meo e mafuta ai, pole a fiafi mai fo i le tū o lo tō mafuta mai le tātou prokalami, whaatalo whātu ate o tō li swafa malo Yesu Keriso, e fia whai fo i se pitola au o le Kevin Life Ministry le tino Keriso, e hala i sauninga i aso a sate tasi, e le tātou whaamalostino whaaleanganga, o i tātou whaamalosi au whaaleanganga, ini e mawhaio na maua foi, i ma tātou tupu i le whaatotua, amen. Nei tai au, ma nei pese ia sa a matai nei, a whamai e pa ia tātou atua, ono au, iei lo wanganga le nei tai au, hane me le tui tai, sis tātou pese, ai, whamai le upatus pa ia mo i la tau e tāpua i le atua, yo tātou tāpua i mai lea nganga ma le whaamahoni. A vea lea pese o la autoi tāina atunga, whama iwa na o oe, whama iwa na o lea tua lava po wana o ia, lo tātou whaamoe moenga. A whiwe e masani upore pese wale, o te tāina atu te lo tātou Bible study. Why don't you sing along? Sing from your heart. Ia pe te tāpua i mai lo wanganga, ia pe e te, vivi i mai fo i lea tua i lo wanganga ma le whaamahoni. Tātou pese lea, a tasi pe luan tātou pese. Whais tātou vi inga pu i lea tua le nei fo i tū la, wha ngā solo i lola i o le tātou, au te manao i atu oe everything, let's worship God from our inner man. Amen. Tātou tapua i lea tua, ia mai lo tātou loto atoa, i mo tātou wanganga, a vatu tātou vi inga i le li. Amen. Hallelujah. So, whamanuia lea tua i lau tapua inga, i le nei fo i taheau, ia e ala fo i fua o lau ngutu, e meise lau tapua inga mai i lo wanganga sa o loto, e nei fo i taheau, tutono lo maota mo lau lawa, amen, po inu i fua o ia, ma whai, lau whaafitai lea tua, awana i tau o lo whaalongo i le upo lea tua, ai au fo i one a vatu le vi inga i lea tua, wa te tau mo no mele vi inga i atia, amen, tātou pe pese whaatasi, e pe tātou te vi i whaatasi, inisi o whātunga o umono o tāpina ina, ia wā foi, le tātou sauninga, nei tai au, amen, fumai upo le pese lea, wa nā o oe, amen, hallelujah, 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 me ia oe te maa, yes, wa nā o oe, hallelujah. O te vi ia o
whaafetai o Yesu, whaafetai alo alofa mlo wanga lei. Whaafetai I lo manatu mai, whaafetai lo manatu mai le tangata anga sala. O e afio mai ai, ma ua e maliu I lungo le sa tauro. Ina ia mawhai o na ola lo to lua, ola lau whanau, ia feola sa moa tama, ia feola I mātou uma, o au auna, o tangata uma le nei lalolangi, ua e maliu I lungo le sa tauro. Ina ia whaapeo na whaola ina I mātou uma tama, o mātou mātua, o mātou ahinga, o le whaola tanga, wa e whaia mo I mātou uma tama, ina ia whiola I mātou uma tama, I le ola e whaavavau, whaafetai Yesu, whaafo I atu le vi inga ia hata oi. Whaamanuia I lau le mātou pulo kalame ma le mātou sauninga. Ia whaapeona iai lo wanganga tala noa oi, whetalai oi, a o whaapeona whaafofonga tamā lau whanau, ia langona oi, awane I langona se tangata tamā. Ia whaapeona whetalai na oi nei a whiawhi whailoa le mamalu ma le silisili ese o lau fio le nei asu sa tamā, I le whaalongo a lau whanau. O te talo ma le olenga I le suafo o Yesu Keriso, wa ole mavala au tuai nei. Amene ma amene. Hallelujah. I ia le atua. Whaafetai I le atua ia Yesu Keriso. Amen. Na maliu lungo le sata. Uto te iloa o Yesu a o iai o ia I le amatanga. Ele o ia o se tangata I le tino. O ia sai le anganga. Ai whaitau le tusia e Peru. Tala noa I whamai na whaia lona tino. Na sau e maliu mo le tangata whamai la ia. Ele I la vea I o ia I whanaua a ngelu. Ai na sau la vea I le whanau sau wheso soani I le whanaua a Abrahamo. O tātou o suli I le anganga ia Abrahamo. Na sau la Yesu I le anganga. Na sau Yesu e saunia pe tapena ina le avanoa mo I mātou, mo I tātou I le ola e whaavavau. Amen. Na saula o ia o le tangata, e le o to iai la Yesu I le anganga. O la I le langi. I le tino whaapea. Le tino e le pala la. Le tino la le nao, le whaamoe ngaola lava nao tātou tangata. Ia mawhai o na ola I tātou e whaavavau, I le tino e le palapea. Lea lana sau Yesu ona foi e ao ona sau Yesu I le tino e maliu I le tino. Amen. Ona foi e le mawhai na oti se anganga mo se anganga. Mo se tino. Right? Na whai e le atua le tangata na ia whai o le tino. Ina ua sau la Yesu e sau e maliu. E sau e ao ona sau Yesu I le tino. Mea nana alai ona maliu Yesu e ta tau lava na maliu Yesu ina ia mawhaina to e tū mai o ia le tino e le pala o le whaata inga le nao I tātou lava. Foi mai la ia o le anga sala le to atasi na anga sala ia le lalolangi. Foi mai e whaape nā foi o na taua a mio tonu ina le lalolangi I le a mio tonu o le tangata e to atasi. Amen. I luma le tusia whalinga, foi mai watangi o ane, ina ua wa ayatunga, wa saule angelu, wa le aise isi o le lalolangi, le aise isi o le langi, e mawhaina whaise tongi ola mo le tangata. Foi mai la ia wa latu le angelu, wa eu i o ane, foi mai aua te tangi, wa manu maa lole le ono yuta. Yesu Keriso, tasi ale tangata na ia whaia le whaaola tanga mo le lalolangi atoa. Le ami o tonu le tangata e toa tasi. E ta tau ia te ia le vi inga. Mai Yesu, o tu ina mai e te au le pule o le langi ma le lalolangi. Tau te ilo le pule o le langi ma le lalolangi. E le o le lima o se angelu. O lae e le lima o le tangata. E suafa ia Yesu. Amen. Fa mai le tala tu spaia wa ia ave le tangata. Te iloi to tono o le tamā, le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. Saua Yesu a vatu le tangata I to tonu o le atua. Wa latua le tangata ia I to tonu o le a. To tonu o le a. O le tonu tasi pa ia. Laua ia I le tangata I to tonu o le tonu tasi pa ia. E suafa ia Yesu. Le atua le tamā, le atua le alo, le atua le anganga. E le oto ia I la Yesu I le anganga. Se va ai le maua lunga o le mea wa ave e Yesu po le maua lunga o le whaalo alo le atua le tangata.
Le pale li o ngā ruenga le atua, le maua lunga o le whaalo alo le atua le tangata I lona halo, le wa sau a Yesu, le afo, Yesu ave le tangata, vatu le tangata le avatua tuu, ise si tu, avatua le tangata ave lea. He represent man in a Godhead. Le maua lunga o le whaalo alo a le atua, po le whaalo alo o Yesu, I le tangata na ia whaia. O oe la mau, I le vaai la le atua, fo mai wa ta wami o tonu ina o matatou, tau te iloa e iei angelu. E iei fo I te moni. Man, e leo iei se si o represent inga la tau ilu mo le atua. Ai fo matala Yesu, tau te le I fifilia o hau na fifilia o tau. Amen. Na fili tātou e Yesu. Amen. O le mea le nai a tātou, I e to o se tangata lava, ta tauna e whawhetai a Yesu, ono wa tātou mautofi, po wa tātou sao I le ola e whaavavau, ono le maliu o Yesu, fo mai o lana ami o tonu, fo mai e peo na ngasala o le toa tasi, wa ngasala I le lalolangi, wha peo na fo I le ami o tonu o le toa tasi, wa ta wa ami o tonu ina ai le lalolangi uma, fo mai lo le tala le tusipa ia, fo mai le amatanga le tuse e peru, fo mai o folanga ma le tamao ainga ma polo misi le atua, o la ua iai I to tonu o le atali. O mea lava po o whaamanuianga la le atua tama, o lai ia Yesu. Everything is in Christ. E te le maua lava I sisi mea, e te le maua I le iau ngā ruenga, ne mita se tasi, po le a lava lo tu sia le tu la fono, te alu tuto anga I so se mea lava, po a lava o mea fai, e te le maua I le o lai whaavau. Na le tasi ane mea te maua le o lai whaavau, wa na o Yesu ke riso, fo mai o manuia o lo ia te ia. In Christ. In Christ. Amen. Hallelujah. Vi ia Yesu fo mai wana o ia. O ia la, o lo tātou wa lii, mo lo tātou whaola, o le lalo langi, la tau la tāpua I la tau iei. I le ti Apollo ia, ma mea o whai ti Apollo. Mea o le tupu lao langi, a o le whanau a le atua, tāpua I oe, ma e vi ia Yesu, o ia o le tātou wa lii, mo le tātou whaola, o ia o le tātou matai. Ele o oe, ele o le ti Apollo tātou matai. We are no longer under that spirit. Le tano ele tusia ko ai fo Efeso e lua a, fo mai o asola, sa iei tātou I lalo le ti Apollo, fo mai no tātou polonga, fo mai wansa, fo mai o lasa o tātou iai yaso anamua, o le teimi nei, o leo suia, o sui wa umana whaatau atu tātou Yesu. Praise God for Jesus, amen. Everything is about Jesus. Amen. O mea lava Yesu, mea na la ina awani o tātou toi fo I mea le tūra fono, a ia tātou te patau rai, ya Yesu, for mai o ia, for mai he's the author and the finisher of our faith. For mai o ia, o le amatanga, ma le taunu o le tātou whaatuatua. Amen. Tātou tu muli taila, I le whaatuatua, e ala ia Yesu ke riso, for mai o le whaatuatua, wa ta wa mi o tonu ina ai, I tātou. Have faith in what? Works? No. Have faith in Jesus. In Jesus. In Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Tātou. Tā upu. I le nei tae au te talo I le atua ina ia fua I atu ia te outou. E le atua lo o tātou o li o Yesu ke riso. O le tamae ona le mamalu, le anganga ona le poto ma le whaalinga. Ina ia tātou I loa le lei o ia whaapula ina mata o tātou loto. Ina ia o tātou I loa le winga o le whaamoe o I lona vala au mai, ma le winga o le whaula I ngā mea le lei o lana to whinga ua sili mo le au pa ia. I le suafo Yesu ke riso, o le matalo ai. Amene ma amene. Hallelujah. O le, pe a whai tuane ia, tahauni fo I lau taulanga I le nei, tahau I le atua. Amen. Hallelujah, sina upa mahalo si lau taulanga, sa uni foi. I tono lua koe ni tolo na mata upa hiva. Amen. E alo lua e maasani le tātou tusile o te whaitau o te tele o te imi o tātou taulanga. Amen. How many of you know the word of God doesn't change? But faith comes by hearing. Amen. Mai e tupu le whaatua I le taulongolongo, I le awhionga pa ia le atua. I tono le tusile. Whai mai. A o lau le nei e whai atu,
O le ua iti ana saito is lulu, e iti fo'i ana i sele mai, a o le ua tele ana i lulu, e tele fo'i ana i sele mai, ia taito atasi ma fo'a i pei ona fili i lona loto. Aua ma le tinga, aua fo'i ma le whaatau ana wina, aua e alofa le atua i le ua fo'a i ma le loto malie. Ia e iloa a e manao i manuia o le atua, ia e whaia i le awala lai whai mai i le atua. Amen. Pea e manao i manuia o le atua, au e te whaia i awala ale tau e kalesia. Yeah, au te whaia awala tau e kalesia. Whai le awala lai whai mai tus pa ia. Tusa lava pole ale pressure tau e kalesia ia te oi, a e manao i te manuia, whai le awala lai whai mai tus pa ia. Amen. Fa mai e fia fa mai a lofa le atua i le ua fo'ai mai le loto fia. So, a oina e fo'ai, it's not the matter of your mind. Amen. It's the matter of your heart. E le fili lau taulanga e lo mafau, e fili e lo loto. O le ale me fili e lo loto. Amen. A fai mai le afoi, le lima tala, ai fa longo tu lo loto e leo fia, alu lunga se fulu tala. Ai whalongo atu fo i e leo fia fils futala. Alu is furu lima. Fa solo. Se ia, loa ina e, ma aile mea nai ngā fatia e lo whaatua. Amen. Whaia i lea loto fia. Fa pēnā foi, a whaiwa te lele se furu tāla, alu i lalo le lima tāla. Amen. Se ia, le mea nai e lo whaatua. Fo mai, fo ai, ma le loto fia. Amen. E ufo ni ngalo ya te oi, o le fai upulo na fitu, e le fai upulo na ono. Amen. Fo mai, a o lau le nei e fai atu, o le ua iti ana saito e lulu, e iti fo i ana i sele mai, a o le ua tele ana e lulu, e tele fo i ana i sele mai, tau te iloe mana o le atua i e manuia. This is one of God's blessings. O le tele i o tangata la atu te misi le whaamanuianga le atua. Lau whaia tala lea, o te iloa, to a tele o tātou no wala mai a, tele na whai mea le e kalesia. Yes, tātou te whai mea le tele o teimi ave le whai ngaluenga le atua. Ai tātou tele o wa aia fua o tātou fōhai, po o whaamanuia le atua. Pe tātou tele o maua atoa fo i le whaamanuianga le atua. One of the reason o nau lea, lai whai ma le oi. Ono lai whai ma le tō mumu. Po lau fo i wa whai, ai loa e tō mumu. E te lolo wa o to mumu awar faia le taulanga wai e mai maulo taulanga e le tali le tua e manguia ila le kalesia mo fia kanga kala ave ele tupe le kalesia ai le manuia oi ele o tali ile tua. Amen. E sili lalo avenga le luas fursene mai lolo to malie ai tali le tua nei lolo ave le afetala mai loto mumu ai le tali le tua. Amen. Wavel mai lusu senga ave loko malie fo mai oisi a ta i tolu se fulu ta iono se fulu oisi ta se lau a ave la lus fulu seni ala tali mai le atua, it's a blessing nei lo le ave le afetala ai le kali le atua mai mauri tupe. Amen. A tonu te ure fi si finga la ukalanga it doesn't change the truth. Amen. For mai ave from your heart aua nai manino le tala tuspa ia aua na i whaatau ana wina. Amen. Aua na i whaatau ana wina lau fōa isea. Mana ole atua te au mai lo roto atoa. Le mea o e fia iai. Amen. Lona winga. Aua fo ila te avele lus fursene. I expect le atua e tali atu le atua ilea. Sele ngor se lau tala. No. Ana manino tuspaia. Fo mai o le iti lana lulu. E iti fo ilana i sele. O le ua tele lana lulu, e tele fo i lana i sele. Amen. Hallelujah. O le se fuluai la, se umo utala noe tatala, se fuluai mani. O le se fuluai, e tele o lulu. Because it's not yours. Tithing, it's not yours. O le tupele atua. O lau offering, o le miala na, o le vaenga la na te sele. O inala le apala ir foi upulea. Fo a ile loto fia when it comes to offering. Tithing is not yours. O ina te stailo o po inalo obedience ile atua. Amen. Ti matatu tanola ile metau offering. O ila fu le metau tithing. O le offering ia. O le mele fai me le loto fia. Ya o le
le taifing e te ave le fale o le atua ia po le ngaluenga le atua fai ngaluenga le atua. Amen. Hallelujah. Malau offering le me fai e lo roto fia e siaki la lo roto. Amen. Tatu talo ile tu fa manuia le tu ile taulanga ile nei fo i tu la tama fa manuia taulanga la fa nau la tu fa pion ta pena hina ala tu taulanga e fai taulanga ai la tu fo fai sfurwa i tu tonu lo mota malo lawa tama fa manuia o oyo le tu fa maoni se e toe fa a toa ya te la tu me o mai matiti vai a o e sila yo la tu loto fa manuia ya te la tu fa manuia la tu fo ai fai mai o la tu loto fia o lau fa nau fo i la tu o umona ua fa peona lu mai tonu o le ngaruenga nei tama fa fitai mo i la tu fa fitai fo i fa manuia tamai le fatu o la tu lu ia fa peona fua tele mai ine ia vi ia ai la o fio ono le suafa o Yesu Keriso talo mo le tuai nei amen ma amen hallelujah vi ia le tua mo si le fia fo i stato what to know ia ia inisio i la to a uso ia nisi fo io a inga ia po fa nau fu ele tua ia wa fa peona fili e fa manuia mai fo ia malulu mai fo ia ile ngaluenga nei e ilo la tu tatununga ia o se ele le KLM o lo fa peona ona mawai e se fa munianga mo ila tu traveling fa le nganga mole si le fia foi ole mele le lulu ele fa penga lo walwa kia ila kupe no e te alu foi lulu ile ele le lei e te alu ave na te lo le saito amen e kile alu ku no le papa pe ku se simea e te alu ave le ele lei ina ia fua tele mai mena ina ave le ekalesia a fe o la manu malo le ekalesia ni nganga mo le tua ave ye le tupena ono fo le ele it's a crown ai a fa le ola le nganga lona winga vai se me ola le nganga ave ye ina ono fo it tau ono work le tupe it's an investment amen so se la au e ko le me ka un kupu tau no tupu amen it's a principle mena ina fa ngale saito e fa ma selenga ono expectation le tua e fa manu ye ya oi amen. Well, expectation now le tu fa manu ya to oi. Pa be all last week. It's not always about money because when we talk about gift and tithing, telo tangata, o tala mo mafu fa u me le tope. Ai alo taimi. Ena nga ka lingi ya ki oia ki re alu ka fa nga invest your time. Amen. Ila mana o mia nga ruenga le tu alo taimi. Amen. Telo me nem fa le tope na fa o mea lava na it's an offering. And it's a not just but for my offer in our total tino. What is that? It's an offering. Or I may fail tino. Tilo million fail to pin a fine. I anula avelo tino in ngata and faima, mataulanga ile tua olea. Ole, you know, or the temple ole tua. I have a follow king or kaki kala. A while luxury coupe kaki kala. Amen. You pay carpi yango. You pay a follow king or pese. Amen. O lai fa ngalo temi. Ia pe fa ngalo e ngala mga o mia se fa aule. Ka piki me ngisio le ekalesia. Fa ini si mea vele ifo le vau le ku fa mai fo tafa. You are giving your time. You are offering. Amen. So when you talk about offering, it's not always about money. Amen. O lai ai le temi pito si tau. Offering fo lo temi te talo I mo le sangata. Amen. O lawa. O le temi o e. Remember, time is money. Ola na e alo I la fo e te talo o lawa e o fo ina atu lo taimi le atua ka kalo I mo ngaka amen so it's an offering amen o la fo ila ia le taulanga o la mutu nei tonu tu spaia amen taulanga o vi inga amen hallelujah vi ia le atua tatu o ile tau le noa lava ile ile mata upu nei tonu lo fanga solo tatu Bible study ile ia so le vai aso. Amen. Mos fa manusi au fa le nganga ia te outou. Ia so le vai aso I tatou Bible study. O ye se. Amen. Se ka ma fu le tonu ia te o inspire you to live right for the Lord. O ye fo ile ole me pito sidin ta o ia te o le ola o le nganga. Amen. Ole mai mau yo le tatou o langa ele o la se nganga ia tatou. Amen. O tatou ola mo tatou soifua, tatou te ola ina I mawhai ona ola le anganga, wha manuia le atua, ka fia ke roke mga o ke pasi ku rungo le langi ala fo ke pasi fo disi piko mai malo Kevin, malo lava, wha malo o kia ki oe le ola e wha avavau. Amen. Hallelujah. So,
Aua nei mai mau I aso ro tātou wola, I whaapiona whaonga ina tātou te au nai le tua. Amen. Te fia, pa I le tusi lea mahatai ora na tāupe ono, whai mai. Au tala noa I le nei tae au I le popole, e le ima se mea popole e whaia ia te tātou. Amen. Ai o le tasi leo vaenga, pito I sili o na awhia I tangata Samoa. Amen. Ole mai lava I le lai titi, ole tangata, tamiti Samoa se I o le matua, ole vaenga pito I sili leo na awhia ai. Ole popole. Ole popole. Ole popole I o tangata Samoa. Ole popole la, ia po ole fefe. Ole opposite leo ole faith. Ia po ole whaawhiangai leo ole whaatuatua. Lolo winga, pēno uta ua tātou growing up spiritually. Ole tasi leo o fili, ole whaatuatua, ole mea leo popole. Amen. Le la tātou wone e va ai tonu na fionga pa ia lea tua. O se tasi o vaenga le fie I fotus pa ia. Ole upure popole e sea, because it actually hinders our faith in Christ. Fumai tala tu si lea, matai ono, fumai. Ole mea lea, o te whai atu ai I te outou, o Yesu re whetalai. Aua ne I outou popole, I o outou wola, I mea tau te ai, ma mea tau te inu ai, po outou tino, I mea tau te ofu ai. E le sili ea le ola I le mea e ai, ma le tino I le ofu. O le atua o Yesu o I o le atua na whaia le langi ma la langi ma tala tu spa ia le ise mea na whaia le I whaia ia. Ai sa tātou whai tau I ana whetalainga. Le au mai e ia le afoi. Le whautuanga po le au mai lana o a onga ia Kevin ma oe mau. Whai mai. Aua ne o tātou popole I o outou wola I mea tau te ai ma mea tau te inu ai po o outou tino I mea tau te ofu ai. E le sili ea le ola I le mea e ai ma le tino I le ofu. Whamaina I o le whai upe lua ono. Whamai ia outou va ai I manu whelelei, la tau te le lulu saito, pe sele, pe whaaputu I whale saito. Ai whangaina I la tau, e lo outou ta maa o le langi, e le sili ea o outou le lei I lo la tau. Whamai le whetalainga Yesu, io tātou va ai I manu whelelei, o kako va ai manu whelelei, lei ma se mangu alo e lulu se whaka. Amen. La vai ai mangu ia so e sea. Fomai o lai tau sia e rea tua. Fomai lai o tala tu spaia. Fomai tala Yesu e sili atu la o tau nai lo o manu ono o tātou o le tumutumungo ngā luenga le tua po o le tangata o le pale li o le ngā luenga le tua. Fomai lai o tala Yesu e le sili ea la o tau nai lo o manu. Fomai la ia. O ai ea so o tau na te mawhaia fai upe lua fitu le la fa au tu le tātou mataha upu le fomai. O ai ea so o tau na te mawhaia I lona popole, o na whaatele ina le o lona ola I le kūpita e tasi. E mawhaia lo popole, o nga wha umilo ola. Ne ai. Te lei o teimi wha te inga, e tupu lo se mei tutono lo a inga wewa ai kura kama kiki wa pa urta matiti wa mataponia. E kango kurowa e popole. We ne mau kongu, wha pengai sono lo popole. Ki ale wa e kangi. O le hale mea lau kangi e whai ka mai kiki. E le hei, whamatara tu spaia, le hei mase mea mawhainga whai. Le tama titi lewa isi e o lima o lea wai vai e tunga, o la lau e popole. Nga e kangi la ia. O le ala wai kangi, e le hei mase mea kangi e mawhainga, so angi ka mai kiki. Au ala ke kangi, au e ke popole, ai whai sa unga nuenga. Yeah. Whamai e le mawhai e lo popole, o na wha o popo se kūpita o lo wola. E ofo ia oi, o le a lava le mea tupu. Whamantala tu spa ia, e le heima se mea popole me whainga whai. Pa ua le mea popole me whainga whai. Ngā sa o popole a, e wha apasi rau kaimi, ma I mau a koa le kaimi. Amen. Mai le popole. Ka umai lore wha mai, o le cancer, popole lo les. Mai visole, longo wingo le oki. Oi, ka lo whai o le oki wo o mai. Wa popole. Ai le mawhai le popole nga kiua le cancer. Ai anga kūle popole ai alu whale mai. Amen. Right? Ana tūle popole ai whaisina ngā ruenga.
Mangai, fa pena fo ila ni New Zealand. Kupu melosi me Samoa, wale vave ngo popole o lesi. Ko ula le popole ai kakalo mo Samoa. Ai va ese le popole. Amen. Ono leta no Yesu fu mai oi eso o tou na te mafai ilo na popole ona fa ateleina le umiolo na ola ile ku pita tasi. Le ai masiao ngao le meta o popole. Nothing. Zero. O le zero la po ala zero le. Kamare. Le ai se mea popole fai nga olo popole a. E o tia tama titi le lima. Pe o tia le mai. Pole a lava le melenge. O la lava tupu mea. Ai le mafai ilo popole ona lave ai. Amen. Mea na la inam ta ua le awul popole. Ai ile mea lefa me fai afa mai. Se a fo ile mea totu e popole ai I ofu, ia o tau ma fau I lau talo le vao, pe fa pe fea ono tupu, la tau te le ngā lulu e la tau te le milo foi. A o te fai atu ia te oto, o solo mona malona matonga o fia tele, na le ofu o ia pei o le tasi o nā mea. Amen. O kova I lau karukalo, pe o lau karukalo I Samoa. Ko ela kon kalo vo isa sama vo ie le ngai ma mo va aile le matango fi o lau kalo ele ima singa luenga lau kalo fa ia ai fo me o lai fa ofu ele tu fo me la tala Yesu o le au le o le lau kalo le ke va ai fo me o ai le au le o solo monga manonga malo ele me fa kusa lia lau kalo amen le matango fi o le fainga ele tu o lau kalo amen fo me ele ma fai ona fo me le fai upa tose fulu a fai e fa pea ona fa ofuina ele atua le vao le fanua ola mai I le aso ai la fo ina tai au I le o ngā umu e le sili ea ona fa ofuina o tou e fa atua I titi e sili atu la ia oe nei lo le lau talu amen fa meila I o foi upo tolu tasi o le nei awana I o tou popole wa fa alua na ta ua le upu le aua ni tau popole fai upu lua lima ko e sau fai upu tolu tasi fai mai o le nei aua na I o tau popole to te lo le winga o le upu aua ni tau popole o le aua ni o tatu popole ele o se upu o se tangata o le upu a Yesu ke riso le atua na fai le langi ma lau langi fai mai aua tau te popole mai Kevin aua te popole aua ke popole le mea ai ke ai man vai ingo malava ma o mea ia, paua leo le mea taha ua leo langa o kangaka, va ingu mea aima lava. Amen. O mea ia mana o mea tangata e whamatala Yesu, a wapa pole, siri eile ola. Whamei siri le ola ile mea ai. Amen. E ma whaiona ia ile mea ai, o kova ai fu ilai, e whatata inga o se maliu, a whaina maliu aku lai i mea ai. A lai tangata lau maliu, o le kele o mea ai lai ngei, whamatala tuspa ia, e siri le ola, na ilo le mea ai. Amen. Kuso le whai mea ai, mo tangata lau oti. Yeah, okay. You know, I disrespect, big out disrespect fa ro ngisi. Fa mel ta dus pa yesi le ola. E ma nga ya la ka ko wol fa poiponga. Ngai lo ka ko wol mari. Right? A fo le ka ko la fe ola tanga to la ma fa ina fa singa luenga. A ma liu ro la le tanga ta. Ya lo no winga la wa na o lo na tino lai le tunga mau. A lo na nga la wa lu le li. Bole to fa ina to fa singa luenga. Amen. Mel ta le Yesu e ta u atu le ola na ilo le mea ai. Longo ia ka ua lo wola le te vai melo te ola nai te ola e si dia ka ua ngai lo le mea ai wo nisi si dia tun ta ua le mea ai nei lo la to wola e pa wor mea lo ma fo fa we ile si fa fine e fo ile si le tangata ko so le ngalu ngai ala ma fo po la mea ai ku kanga ngai mo fanga o la ve popole po la mea ai ata yao a so o mai popole po la mea ai fa ka yao ar fe tala ngala le Yesu amen le tatu te mau ai la sina fa tu ai fa mai le ele o singa fa ko ke le yo fa ko le mo I fa mai au to te popole I se mea tas fa mai la I o fa upo to tas o le nei au na yo to popole ma fa apeane ni a mea tato te ai ni a fo I mea tato te inuai ni a fo I mea tato te ofuai fa mai aua le popole saulo mar fai upo tolu rua fa mai awa o mea umaia ua sa ilia enu ese awa ua sila fia e lo outou tama oile langi e ao ngā ia mea umaia te outou na ilo ai le atua e ao ngā kama ia tātou fai mai lo fai upo tolu a ia o ila le mea umaina fai mai le Yesu awale popole fai mea uma te no le mana i o tuspa ia fa mai awar fai le mea lea ai fai le mea lea
Amen. So o se foi upura tu spa ia mera tu fai atu auto fai tau tu spa ia fai tau a toa tu si awan au mai o le mea lefa mai awa e va ile mea lefa mai fai. Amen. So no fa tu spa ia va ile ngoi awan e to ngoi ai sau le si so onga fa mai ai alu su e sa nga luenga ine ia ma fai ona e fo wa. Right? E fa mai awan ngoi ai alu su e nga luenga. O le upa tu spa ia. O le tele lau teimi. Na fa mai awan ngoi ngaka inga ale ala me fai. Al ta ua yo le mele nei pe le mele no fa tu so se tu sia pe o tu si no ta no fo tu se e peru wa fai tau mai le fo upu mua ma ese atua ai ngalo le me fai na vai ngana inalo ta to wola so le fion pa ia le tua o le tele teimi a fai tau atua tu si nei e loa po le ale me ala ta no me tu si pa ia le me ala tau mai ele a ele tu si. Amen. Wa va ida le mana yo le mele fa mai Yesu lunga le o Yesu au le papole au le fa mele au le ai o maro la ya fa upe a fo e tonto fa mai a ia auto mo isa eli le malo o le atua malana a miotonu ona fa o popoina atu le o mea uma ya te auto e ai la lau me fai le ile to fo mai tala tu a ia mo isa eli a ia mua isa ili le malo o le atua malana mi o tonu ona whao popo ina atu le o ia mea uma ia te outou. E iai la le me aua le popole a isa ili. Le atua malana mi o tonu o le mea la le atatou e whaile teimi lea. La wan mua sina pa i foi upule e tonu. O me e rola il tato lua fitu le fa autu il tato mata upu. Fa mai, ia auto mo isa ili o le me mua le fai, mua e fai, sa ili le malo le atua. Fa a fefena e maua le malo le atua. Fa a fefena e maua le malo le atua. The good news, tasi ale ala i le malo le atua. Na o Yesu Keriso. Only in Jesus. E te le maua se ngā ruenga, e te le maua i loutou sia ino le tūla fono, e te le maua lava i sisimea, e te maua le malo Yesu Keriso na whanau leo loa nganga, o le nganga la le na e ta ia oe. Fo mai o whanau a le atua, e ta ia le nganga o le atua, fo mai la o le malo la o le atua. Amen. Fo mai o le malo le file mu, ma le oli. Amen. O le malo la a e whanau pe te talia lola Yesu. Fo mai le tatu spa ia o la ua, ua e whanau sa i le pongisa, a la ua e whanau o sui le malo, la ua e sidi senai. O le malo la le na, o tangata la ono uese, la e popole, pole ale me ai, a o oe le tali o le atua fa mai, a ua le ke popole, ase a, o la ua e sili atua ai le atua. Mai lo manu o le vao ma, o la fanga ine le atua mai, o oe la, a ua e ke popole, a sa ili le malo o le atua, malana mi o tonu, o le me tonu i le malo o le atua. Amen. O le ala le me tonu i le malo o le atua. Amen. O le tuspa ia, o tatou awa o ngai fai, na e awa o ina i le me ta o le a mi o tonu o le atua. Wa o le isi le me o lo fa apio no confusion ni tangata, o le upu a mi o tonu. Ono tonu tuspa ia, i le tasi se a mi o tonu tuspa ia. O la ia i le a mi o tonu a tangata. Le famai tala i saia, famai o la mātou a mi o tonu, e pe o le i o le mai e ta atia i malai, o la tana no i saia e la tou a mi o tonu. Famai fetala i ngā Yesu, a le siri la o tou a mi o tonu, i le a mi o tonu le au fariseio, to te le sao le malo le langi. Longa winga, o a umangi me o kou whaia. Ko ke fiu e whai, ko ke le sao le malo le langi, o ke fiu fo e whai, ke ua whapia mai Kevin, ke le okupe ave loku, le foko anga loku, ke le sawa langi. Yes. Pe kako ke le loku yaso umor kako wola, kako ke le sawa langi, tasi ale ala le langi, na o le wa talia Yesu e vea mari im whaola. O le talia lau Yesu, e le whape kalia Yesu ka whaolola ia, no, talia Yesu a vea ma a lii ma whaola, ia e muli la ia Yesu, ono o Yesu, o ia lewa polo misi umai e le atua whaamanu yanga. All the blessings is in Christ. Mea malava, le langi ma le lalo langi, lawa tu uina ume le atali. O ai lawa talia ina le atali, o ia talia fo ila le na awina mai. Amen. Lono winga, a e fia maua le atua ta maa, e ui umatu le atali.
E ui umatu le tali o Yesu la. O lo maua o Yesu. Wa e maua le malo o Yesu. Na tala no tu spaya. Na Yesu malo na malo. O le malo la na o le atua. O le malo la le na le tatou te nau nau iai. Fo mai lo tala tu spaya. O le awala le tala no tu spaya i lunga. E le o tala no i tangata la tu te le o talia Yesu. O lai tala noa ia, o e maa o tangata o talia Yesu e vea maari imfaola, o tātou na e apala i rifo i upu lea. Fo mai, au atou te popole se me tasi langa o leo, tūna maleanga tangata whaapau pau. O lai popole. Asea, o na fo ilo i eisia tua wha moe moe i lato. Ai, o e maa o tangata o talia Yesu e vea maari imfaola, mena ilo tatu supa i au alai ke popole. Na uman tātou whaitau mai lunga, ai fo mai, a ia o tātou mua i sa ili le maa lo o le atua malana mi tonu fo mai lo tala tu spa ia le upo tu spa ia fo mai o Yesu o ia o le ami o tonu a le atua. Jesus, he's the righteousness of God. O mea umala e tonu uma ia Yesu. Why? Because he's the righteousness of God. O Yesu la e tonu ila tātou. A o la ina ta wa mi o tonu ina tātou wa fo mai o le tātou wa mi o tonu, it's in Christ. E le o ni tātou ngā luenga le o mea uma e tonu Yesu ai kongo koe mkakou. Fa ingoa la o kakou la o le au o kamba fu ie le maua i le alofa tu noa. O le alofa Yesu ina i awane i fango Kevin. Sa urua Kevin maudua kui kua i ki e kurua Kevin kua Yesu. O inala, o Yesu la, o ia le leo iai umar whaamanu yanga a toa le tama, o ila toula wa talia Yesu, wa talia e la toa whaamanu yanga le tua. A o le mea la tupu, la tātou te leo iloa, who we are in Christ. Tātou te leo iloa, po o ai i tātou ia keriso. Amen. Ole, tā uala fai upe lua fitu le fi avel whaamafa whamai. Ma tātou tu spaia, aua tātou te popole. Amen. Fai upe lua fitu Fai mai. Mai fai upe lua fitu lea. Mai oai ea so o tau nate mawhaia i lona papole o na whaatele ina le umio lona ola. Ia, oai lava i kākou o kari ai e whai ngō fie. Le arkari, kākou i loa uma, le ima sisio kākou e mawhai o ngā au mai papole e wha umir kūpito le ola. Amen. E le ima se winga. Tatou oi le i le tusie o Roma. Amen. O le popole mantua la o le tala noa ia le au heathens. I le afoin. Ia le au laifu maltala Yesu le mele o le awani u tatou pei o tangata ia le e la tu te le talia le atua. Wala wo kong vai le vaenga le tangata ile o talia inga Yesu. Ma tangata o talia Yesu. O le message la lea, mo i lato o e talia Yesu, le tana noa ile, lai fiongo pa ia le atua. A fai te le talia ina Yesu, umar tato ta upu ona, fai lo tala te talia Yesu, amen. A o i lai tonu i le Roma le es fuma lua fai upu e lua fai mai. Fumere fai upu e lua. Au a fo i tau te a mio fa atasi ma le nei lalolangi. Le ale a mio lalolangi le tato tana noa. Kamanga lai popole. Amen. O lai popole pole ale mea ai. Ono fo o tangata o le lalolangi. Amen. Afa mai tala tuspa ia. Aua fo i tātou te amio whaatasi mane nei lalolangi, ai peitai, ia le liuina i le toe fuata ino o tātou loto po tātou mafaufau. Amen. By the renewing of our mind, na tonu whaperitania, ina ia outou su e pese ale fina ngalo o le atua, o mea ua le lei, male maalie, male ato atoa. Is that sound like seeking God and seek first the kingdom of God and his righteousness? Amen. For may awani o tātou may do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may approve what is good and acceptable and perfect will of God. For may ina o tātou I loa, o mea ua lelei, male malie, male ato atoa. Amen. Te loa a amata lo o langa e alo luawa lelei. Se io o ana whaiwhai ale mea lelei na I o ana malie I le atua. Ua malie I le whaafafonga le atua. Ua malie I le atua. Se io o ina alo lua, for mai ato atoa, perfect will of God. For me tala ile, no one is perfect. O le winga le opu perfect, fully develop. Le winga ngā le upu perfect. Ina ua e ato atoa.
ato toilea, pe ato tona tupu. Pe o tangata, te lo le pepe, a whanau le pepe, o laele I full grown. Tu se umana na pepe sauta mai titi, se I o na avia matangata matu, o la lau fa ingoina la, lau fully developed, that's perfect. Ele ato toa la tangata, a lau matua. Amen. O lea lai whamatala tu se ia, do not conform to the pattern of this world. E le pattern o le lau langi nei. Amen. O le pattern lau langi nei. Fa mai le tala Iohane, o mea mai lau langi nei. Tu ina nau ngō mata, tu ina nau ngō le tino, ma le whaalia lia vale o leo langa, fa mai, o mea na ele mai le lalo langi, ele mai le atua, e mai le lalo langi. O le pattern, no o whaonga ina mua mua whaatita inga lea, o le pattern e pei o se mea fo ile o le pattern ne au mai, o pela o le whaingo le tā vale, i le whaingo le tā vale, e mai mo le apa lai sa o vo ile, mai mo le apa, na mai la I o le pattern po le mele, le shape, o le pattern na nai au mai o mi le apa lea. Te le whaingo le whale o le taa vale, lungo le whale ka vale. Kuso le apa I e sao. Ai ongo le pattern na mai, o omi ai, o inala ngai maa fuinga maua le shape o le apa le shaping o uma vaenga le taa vale, e maa fua mai, sa ye le pattern na au mai, o omi ai. Fo me le tala tus pa ia, awala ni o omi a kako le pattern o langi nei, awani o tato winga fa atasi ma lau langi. Nē lai wha tus pa ia, awa tau te papole, o le papole, e leo se mea la tali o le atua. O le papole, o le mea le whanau ti Apollo. Mea nai wha mai, awa tau te winga fa atasi ma le lau langi. Ia, wha mai, but be transformed by the renewing, fa fau o tato ma fau fau, ye e lo o le tali o le atua. Awala te papole, e fa fau no ma fau fau, ma sue, po le ale fina ngalo o le atua le wha mai, o le atua, o mea ua le lei ma le maalia ma le ato atoa. Amen. O le ngalu e ngala le tato, be transformed. E transform la tato, mai le sui o tato ma fau fau. Ie e ma fau fau, o le tali o le atua, mea nare na whai tato Bible study. Asea, se transform o tato ma fau fau, from ia sui mai o tātou mawhau I meo le lalolangi, I o tātou wa aile upo le atua, ma tātou whata I tai le whanau, pe whawhena hola le whanau o le atua, e tusa, ma lona whina ngalo. Amen. Le tātou te vai tui, whamai, aua fo I tātou te ha mio whaatasi male nei lalolangi, awana I ngalo ia te oi, o le tusi rea Roma, is fululua, I le mata upo mua Roma, pe no whai atu, alu e fai tau uma te lo tusi, fatu ama faina e quotinga mai. I le mata upu mua Roma, o lai tala noa Roma ia paulo I tangata pa ia, tangata lo lotu, tangata ua faa fo wina o la tu wanganga, tangata ua faa nau fo wina. O lau o ola le anganga, ala lave tuai le mafau fau, sau lo paulo I foi mai, au a fo ito te a mio faa tasi manei la langi. A tono la fo e maua ia mionga la langi nei, o la lave tuai le mafau fau, a kupore mea, o la lave papole. You know, it happened to all of us. O lea lava me tupu, oso le papole. A len fa metala Yesu, kwa le mawhai le papole nganga whai se mea. Nothing. Lei ma se mea papole e whai. Ia a papole la leu se mea, ai ele alu whenga luenga. O lea la mea papole e whai. Amen. So, o lea la e whautua mai le tuspa ia. Ia I tātou umalava, whamai awani o tātou popole, I tono tusia a Isaia, amen, ona ole upu ale atua, ole mea aile ai tātou, So there's a real pressure in a Christian life, to transform to this world, ono tātou le lalo langi, I kako ki leo I le langi. Okay, lo kako umara Cristiano, ongo le tātou te ona I le lalo langi, e o la lava I le pressure le lalo langi. Te o whapea sisi, le ai o kamanga e le o koe kupu. No, o le alawe tupu ia tātou, e kupu ia Kevin. O le alawe pressure ka kou laulangi, ona o lea tātou te whiola I le laulangi. Amen, o te le o whai atu, o yeise pressure. No, o le alawe e le pressure. Amen. Ai whamai tupu whātua tua tau longolongo, mela nā ele tātou whai tau tuspa ia, ina ia wa ese o tātou mindset, mai lea, mai meo le lalolangi, ai o tātou fully, have faith in the word of God. Amen. So le Isaia fase fulu. Amen. Whamai le tala, tusi le Isaia fase fulu, ono na mata upu e valu. Whamai le Isaia fase fulu, whai upu e valu. Amen. Whamai, e mangu le mutia,
e to ulu le funga, a o le afionga lo tātou atua, e tu mau lea e whaavavau. Amen. Te lo le funga o le la au, len kakuwa ai e. Amen. E kakuwa ai tai au uma. Whamei e mang. E to ulu le funga o le la au. A o le upu a le atua, e whaavavau, o le au mai vaenga, o mea umalalangile nei, e ma vai. O le upu a le atua, whamei e tu mau lea e whaavavau. Amen. Le utatu fai tau atu ia o onga, ia ma vaenga o le whenga inga fau, o le upu a le atua e whaavavau. Amen. O le alawa tanga ka miliongi ala le gaming e. E le kai mele ko ia iska ka miliongi o pio gate. E o ki fo pio gate ia, bo umanga ia. Amen. Po le ala lava po i lava tanga ka miliongi ala nge. E uma. O le tele lau taimi. O le popole. E tele fo ina. Tele tangata wa ave le popole o lato taimi. Tu so le taimi atoa wa alu le popole. Wo fo ila fai ngā luenga ono le popole. Tato o tu sia luka. Amen. E tā ua le upu a le atua. Ai ua ne i. Ni o tātou whaia sisi mea ono le popole o le luka. Tonu luka mta upu e a foi. E se fulu. Foi upu e tolu valu. Si tātou whai tau atu mta upu le tolu valu a ngā ilano le whālua. O i le tala noa i le e a foi le auso foi le no Maria ma Marita. A foi mai. Ua la tau o ona afe atu lea o ia i le tasi a ai. O le tasi fafine fo ia i ngoi a Marita. Wana talia o ia i lona fale, o lona uso fo ia i ngoi a Maria, ua nofo o ia i lalo, i tafa o vai o Yesu, ma faa longo i lana whetalainga. A ua ti ngā Marita i le fatu ainga, ua tu mai, ma faa pea mai, lea li ie, e te le manatu mai ea, ino ua tu mai e lo uso i a te au e sauni to atasi. Ia e whetala iane ia te ia whesoso ani mai ia tau. A ua tali atu Yesu ua whaape atu ia te ia. Maretai. Ua e popole. Ma ua pupulo loto i mea e tele, a o le mea lava e tasi, e ao ina ia maua, ua filifilia fo i e Maria lea mea le lei, e le ave seina ia te ia. Amen. Te leo taimi. Ua whao e le popole o tātou taimi. Amen. Ua ave uma popole whaile melea. Ai misi lo nofo e te au. Te whaalongo i le upole atua. O lo popole pe fiele kupe mo le vai aso. Le ala o le aso sa. Ua e le whaile pule se i whaavangoa. Me lo keimi ke alu ke kapua i le atua. Ua e ka ma whai lava e te alu te whai. Me langa leo kumai e le atua le avangoa. Langa le kele pidi kongi mele nei. O le leo le nā o le tangata i leo iaiso nā atua. Amen. A e whaamua ina le. Matua lo putu supa i mai. Seek ye first. Put God in the first priority. Amen. Pe te whai atu ia te oi. A e whaamua ina le atua. Whaamua le atua. Tau te iloa le tangata ino ia Michael Jones. Amen. Tato iloa umatala anga o le tangata. Le tamari. Man. Le tangata na ia ona ina le atua. Whaamua le atua. Kele o ka alonga rua o kapna whaile sa. Ai le mawhainga suia le ona o tangaka le atua. O tato iloa. Le ai mase ngu mela fiku e o markemi ngai. O la lawe kau wha kusa i ai isi kangaka ngai. No one. For mai o number 1 a le o langi. Asea. Whaamua tangata le atua. Tango fo ile atua whaamua. Amen. Why? O lai ona na ia le atua. Do you know tell to spot if you honor God, God will honor you. O ai tato wa honor tato ele atua. A e whaamua ina la le atua. Malana upu. Le la i mele. O tele lau taimi. O tato popole. O tele lau taimi. O tato whaia uma mea uma. Walu no tato taimi le popole. Whaile mea. O tato pisi i le popole. Le fo metala Yesu fo mai. Ua e popole. Mai marita. Ua e popole. Ma ua pupulo loto i mea e tele. Tele o mea o tātou tom whai e whai. O le popole la, wa ave e sea mai i tātou i le mea e tatau o na whai. Pea no whai atu, e mai le tamai titi, leo wa halu lo popole, e ngalo e le mea kaunga whai o lea, a verka mai kikiri whale mai. E lea popole oi, onga malolo, e leo ka mai kiki. A ua malolo, kakalo i le atu e lana wha malolonga,
Vai le kai vale. O le fale mai a ta mai dici. Au le papole. Le fai voi woki. Ele ma fai ona malo no ta mai dici. So now, I will try papole. Ai oi ave. Fai la ngā ruenga. Po Samoa. Tupu masi mai Samoa. Awa le papole. Sa tuli ma ta talo. Mai le isi mea ale papole ma fai na fai. Ai ma fai e ta talo na fai. Amen. Tō le lua kore ni tō. Ua ne ngā o i o tātou taimi ono le papole. Lua kore ni tō na mata upo e wha. Fai upo e valu. Tala Paulo, for mai tala Paulo. Let's pick up from verse 7 for mai. Awa ia te ima tole nei o I upu ipu o mea ina ia I le atua le matua tele o le mana ai le mai ia te ima tau for mai. Ua pua ngā tia ima tau I mea uma ai le faa atu vale ina. Right? For mai ua pua ngā tia o lai tutupu pua ngā. Amen. O lai tutupu pua ngā, o lai distress I ai foi. Ia si vai ngō Paulo ma, for mai, o lai, for mai, we are trouble on every side, yet not distress. Kuso o lai fia ngai ma pua ngā, ai le fai pio distress ai. Amen. For mai la il tala for mai, o le pua ngā, ai le o faa atu vale hina. Amen. For mai la il fai upo iwa, for mai ua saunia, for mai ua sau ina ai le tu ulafo ina. Ua lafo tu ina ilalo ai le fano. O lai tu pua ngai ka ngaka ngai. Ai le ai lava. No, for mai tala just but not in despair, persecuted, but not forsaken, cast down, but not destroyed. Tangata nei o le tua. Ele o ka ua ia se popole. O la lava lai ko kupu me le o langa o ngai ka ngaka. Ele o popole. O lai fia ngai ma mea nei. Amen. Ele o popole. E makua le ai ase me o popole. O fia ngai ma nei tangata. Lai tutupu ai whaafita uli. O tangata o le atua. Ono tangata o le atua. O le upule o le popole. Ia makua I te lita mai totonu o lau diction read. Fia. Ma ese al kamaha. Ma ese lo mea ta o le popole. Amen. Makua gaming nganga kwa I por game yangi kangolo popole ole a over e se alo o e mai kokong you are no longer part of my grammar. E te le ta una upo popole le mea. Amen. Tō tu se e pelu. E pelu se fulu. Foi upu e tolu lima. Amen. Hallelujah. Ta upu tolu lima. Foi mai. Ole mea lea aua le la foa I ai o outou wha mahalosi, ua iai le tau I e tele, ua o ngā ia te outou le ono sai, ina ia maua outou le mea na fola ina, pe a uma o na whaie outou le fina ngalo le atua. Amen. Ole ana no au mea whai upu lea, ole tala noa I le whai upu le nei lunga atua nei. I le teimi lea sawa ina I tātou. Ia pe fa ko o foi kia o le foi sa wa ina o ila ngal wenga le fa Bible study ona o la Bible study le ngi tu a oi o te le kango au mai mo nga o kanga ka e ka di kongu I le ka kongu no kanga ka uma sa mo e ka kala I le Bible study o le tene la kanga ka disagree they persecute me. You know, tala e fai, tala fo mai ma mele nei. Ai fo mai tala le tuspa I fo mai. O le melea, aua le la foa I ai o tou le wha amalosi, ua I ai le tau I e tele. Ua o ngā ia te o tou le ono sa ina ia maua o tou le mea na fola ina, pe a uma o na whaia o tou le fina ngalo le atua. O leo keiloa, e ele mea o fola ina. O leo na e wha vang mo Kevin. Pule alaka ngaka pole haraka la e whai mai. Le ise pole o Kevin. Ai ia whatau no o le mea. Ia o maua. Pe a uma no whaia fina ngalo le atua. Pe a uma whaina e whaia fina ngalo le atua. Po le a lava persecute. No fear. Whai, a lai fia ngai mapua ngalo tātou o langa. Ono lai le manu ia lai ta. Whatali mai. Amen. O le manu ia ngā le kala ngoa ai ia Paulo. Kala ngoa ai le au aposkolo. Kala ngoa ai fuia. Amen. Hallelujah. E tā ua la. Ta ua yo le mele o le afo fa tu o tatu fa moenga o lo ile tu tatu o tu sia tu ta sia tu sia le finga fo wa ta tu sia a mata yo. Amen. Mata yo lo no mata upo e valu
foi upo e lua tolu ma le lua ono a tala fo ia Yesu lua tolu a ngai le lua ono foi mai ua maliu a ia i le vaa ona muli atu ai lea ia te ia o na so o fauta foi ua tō mai le a whātele i le vai ona o Sofia mai ai lea o le vaa o peau a ua tō wha o ia lua angin makangi alai mo Yesu fa mai ona o mai ai lea o na so ua whafangu ia te ia ua whapea mai lea li ie whaola mai a matou o le a matou whanau ona whetalai atu ai lea o ia te ila tō se a le mea ua outou mātatau ai. Outou e whaatua i titi. Ona tūlai ai lea o Yesu, ua vavau i le matangi, ma le vai, ona tele ai lea o le malu. Inga ua ngofo mea Yesu i lunga re kemi lai ve vesi ka ngaka le au so ovo, whahola mea mākou, wa fe me hai, wa fe fefe. Kū mai lunga Yesu, ele kū mai Yesu lunga whapea, sa o la ngai, mai mafunko fefe la ngai angi le wha, no. Na ona no fo mai Yesu no mai me ko makau ai ke langa o kango la fa piala o Yesu fa ka inga ke langa ngo ko fo mai no Yesu ki mai me ko makau ai le tono le leo Yesu le fa ia kwa le fia Yesu o la mo Yesu e fa la vela ve ulinga ia ngai me Yesu me ko ke makau ala no Yesu ala angin makang ai lo Yesu fa atu i titi amen o lo no winga ele fia Yesu le me no le fefe mena le fefe e o foni mena kala lei fa fenga kala lei pa fefe amen o le fefe la po le fia ele kau ave ese le ima se a nga le mena popole ya tato amen fo mena tala tu spaya tato tu Jeremia o nga ele fa manu yanga Jeremia is full fitu amen te mana o ya o eva ai you know let your eyes see the scripture. Il tono tu se Jeremia. Ona nam ta upus fuma fitu. O fai tau fai upu fitu ma le valu. Fitu ma le valu. Fai mai. Amu ia le tangata. Amen. Mo tu o fai atu o le fia o le fa ngai le po le opposite le o le a. O le faith. O le fia la. Ele ka kaunga koe la vea le fia i le pāto lau sa valinga wha le anganga. No, o le fia ia ka pē no malau dictionary ngā upu. Ai ia wha apeo ona e tilo i le faith. Le a tātou te Fa mai la ia whai upai fitu. Amu ia le tangata, blessed. Amu ia le tangata o le wha atua ia Yehova. Amen. Amu ia le tangata o le whaatotu ia Yehova. I wish you understand the word amu ia le I. O le amu ia le I. Man, o le makua ke lea le wingo le upu. Amu ia oi. Ke lo ka haka whapea, amu ia oi ke lea ukupe. Ele kai kukusa le upu amu ia ngai whaongai ngā. Ma le upu amu ia le I. Fo mai, amu ia le tangata o le whaatua ia Yehova, o le ua whai Yehova mona whaatuatuanga. Fo mai la ia, awa o ia e whaapei o le la aua toto i ta whatafa ane o vai, ua sosolo atu o na haa i ta whatafa ane o le vai tafe, na te lei loa foi pe ao o mai le vevela, ai lau ola o na lau, o le mai ele atu vale i le tausanga o le la mala e fua mai pea lava o na fua. Praise God. For me, man, I wish you understand the word amu ia. Tatu te whai tau whai upa mai. Amu ia le tangata o le whaatuatua ia Yehova, o le ua whai Yehova mona whaatuatuanga, awa o ia e whaapei o le la au ua toto. Le whaatusa le tangata e whaatuatua ia Yehova, i le la au e toto i tawhatafa o le vai fa mai la ia ua sosolo atu ona haa i tawhatafa ane o le vai tafe na te lei loa foi pe ao o mai le vevela ai lau ola ona lau e le atu vale i le tausanga o le la mala e fua mai pea lava ona fua.
Amen. Pe fai mai ele ko yaingi ngā ruenga I ko kongo New Zealand o coronavirus. O le tangata o le atua le fa mai fatu tua I le atua. E ko ko au ka fole vai. E fua mai ya. Ki nganga le engi ngā ruenga o ka pel mele ngei. Ala lava e fua le tangata le fatu tua I le atua. O le tangata e wha moe moi lana ngā ruenga. Thank God for our jobs. Mga ko ngā ruenga. Ai awana I tua I le fatu tua. Wa iles tangata e fatu tua I lana ngā ruenga. No, our faith is in God. E tātou tu whaatua tua rei lea tua. O ngā luenga ia me lea tua ia tātou. O ngā luenga mai lea tua. A lea ila ni ngā luenga. O lau ino e lea kua mo lea ngā luenga. E pui ara lea tua ilo nā tali I wala o ia na meila ngā luenga ilo nā tali I. A iloa la ilo nā tali I o ia na meila ngā luenga. Pe umara ngā luenga e provide lea tua ilo nā tali I. Asea, ono lai fatu tua ile tua na avia ile ngā ruenga. O la wo ilo ile kua, wo le ko isa ngā ruenga. O la fo ilo ile tua me uma mena ele nifu metal tu sipa ia. Amu ia le tangata o le fatu tua ia Yehova. Praise God. Amu ia le tangata o le fatu tua ia Yehova. O le wa fa Yehova mona fatu tuanga. Matua ia, hold on to God. Whaatua ia Yehova. I le whaatua I lana ngā ruenga, pe whaatua I lana whanau e mō mele tupe, pe whaatua mai nei New Zealand, la vanga le Samoa. Amen. Wala ko kero vanga le Samoa, whakua mai New Zealand. Amen. Whaatua o I le atua. A tono e whaonga atu I le atua tangata New Zealand. Ai whakua o I le atua. Amen. God, He's a provider. Ele olo tamase provider, po sesi le provider. No. God is our source, our provider. Amen. Hallelujah. Mena fa meta tu pa ia o tangata la o le tu mai amu ia le tangata o le fatu tu ia Yehova o le wa fa Yehova mo na fatu tuanga men saudo mo fa upe va mai awa o ia e fa apei o le la au to I tafa fane o vai o so solo atu ona ai tafa fane o le vai tafi na te le ilo foi pe a o mai le vevela po le ale suinga o le kau ma suinga o ngā ruenga melengei ma kwa le ilo ar kanga ko le atua o la vevesi uma kaka ngā ruenga ala la ve fifi le mu o la la ve ai perka kanga ko le atua ia. Amen. O la lave kupumia, ala lave e afoi. O la lave e afoi, ai lava perka le afoi. O la lave fa manuia le atua iai. Ai sea, ele o mafai ona fai na ilana savaringa. Amen. Hallelujah. Ito tonu la tonu le tusila. Ato o la ile vaenga le o te manao. Tonu Filipi e fa amahe ato ile tato sauninga ile nei tula. Filipi rona mataha upo e fa. Amen. Fai upe ono ma le fitu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Fai upe ono ma le fitu le ewa. Kawai lai. Fai aua. Lale upu aua. Amen. Fai aua. Aua nei popole outou I se mea e tasi. Lai tala no I tangata whanau fowina po tangata o le tu. Fai aua. And aua means aua. Aua. Se aua. For my aua nei papole outou se mea etas. A ia whailoa atu o outou manao I mea umalawa. I le atua, I le tatalo, ma le whaatonga, atoa ma le whaafetai. O mea ia, aua tauna ona e tatalo ma whaatonga, e le vaenga muli muli. Atoa ma le whaafetai. Whaafetai le atua I le whale nei tino whai. Whaafetai le atua I le mea aina I lunga le lau. Pe kasi le whasifai. Whaafetai le atua na whasifai. They are all blessings. Whaafetai le atua I ngai ngā senge ke maua. Whaafetai le atua I lava nei te off-wai. A e maua le nganga o le whaafetai. Amen. E ke appreciatinga le atua ma mea na te whaia mana whaamanuianga. A e lo appreciate le atua. Amen. That's honoring God. O laua e honor ina le atua. Amen. And we know from the scripture, if you honor God, God will honor you. Amen. For me la iru whai upai fitu. O le manuia fo I mai le atua. Amen. Whaalongo. For mai, o le manuia fo I mai le atua. O lo o siri lava I mea oma. E manatu iai. E leo ina ai o outou loto a toa mo outou mawhauwhau ia ke riso Yesu.
O le manuia le mai ele atua I, ele ngata ina tali le atua I le mea na te mana o ai le tatalo, ai foi mai ele o leo ina ai lo loto. E mau ai lo loto le file e mu ai molo mafau. Amen. E ke moe le ai. Po le arve vese laulangi, makua e moe a o e peo le tamaititi fo ele makua I moe, ma ngai o lau moe. Lai vese laulangi, ala makua e moe a. Kua ma, kua I relax a lau sunga. Ai sea, ona e te wha atua I le atua. Ki nganga whai mai o le awahea ngā ruenga ar kou kampangin me lai ngei, a la vai kea, la vai makua I enjoy a le moe a lau sunga. Ai sea, ona o oe o lai te manuia I wha manuia ngā le atua. Amen. Wha manuia le atua, ma ese lo ngā mea o popole mea ti tatou. Wha madala Yesu, ma ese le popole, ele ai ma se au ngā ia ti tatou. Amen. A whai te whiatalia ina Yesu, lau whai mua mora te talo le whaaolatanga, mo I lātou e whiatalia Yesu e vea mali I ma whaolo I o lātou soifua, te whanau I le mālo le atua. A uma foi, no te talo tu foi la I ma ese le popole mai tātou. Amen. Hallelujah. Tātou atu I lumo le atua whaateitai me upo te talo nei pe a whai te whiatalia Yesu e vea mali I ma whaola. Le atua le mātou tamā, Yesu ke riso, lo mātou a lii mo lo mātou whahola, whalongo I lau upu, Yesu ke riso, wana o oe o le ala, upu moni, maleola. I le ei lava se tasi sao atu le tamā, pe a le ui atu I ate oe. I le nei tu la tamā, ta talo I la ua fio, talia ina ai o Yesu ke riso, e a vea mahali I ma whaola I lo nei ola, whaapeo na whaia se amatanga fau, whaapeo na tai au, ina ia o I le manuia o umona e tāpena ina whaafitai I lau upu ono le suafa o Yesu ke riso o ole mawala au atuai. Amene ma amene. Le atua le mātou tamā te tatalo ia te oe tamā o mātou tala noa I le popole tamā ngalue lo wanganga ia ave esea le popole mai o mātou tangata ia ave esea I mātou mai I meo le nei o langa tamā le pressure from this world Lord Father ina ia aua ne ia afia I mātou I tū mahanga o le nei lalolangi a ia maua I mātou I tū mahanga wha le atali o le atua e wha atua I le atua wha atua atu ia oe malau upu wha mai e mawai le fungo le la au a e tū maulau upu e wha avavau ia wha apea I mātou mo mātou tangata I o mātou tauwhi mau I lau upu ma wha atua ia te oe pe whanoa mātou ngā luenga ma wha umatia fo I ngā luenga o lo whea ngai ate I mātou tamā e le mawhai ona ave e se ai lo mātou whātua wha mai le upo lau fionga pe funga mai le mati le funga o le olive tamā pe le ai foi se povi le lafu tamā o le manu tamā tatalo I la o fio e tū mau pēr lo mātou oli a te oe e le suia tamā tū mau lo mātou vi inga ia te oe lo mātou atua nei ma se ia o le whaavavau lava. Amene ma amene. Hallelujah. Vi ia le atua Samoa, whaafitai I le atua I lana upu, whaafitai I le atua I lona fisoasoani mai, hao hai, ia ma whaatonu fo ia te I tātou I ala uma, ia tātou te maua I le manuia o le atua e whaavavau, o le tātou sauninga lotu le nā, ia watu I fo ia, le whaafitai ia te I tātou umalava, whaapeo na mafuta mai sauninga. Manuia le reiva yaso, Samoa, tātou wheiloa I le aso lua, le po le aso lua le itulai valu asau nei, le tātou Bible study, ia wa fo I se isi whaamano si au whaalea nganga, amara te minei, manu te leina whaasau saunga si tātou tunu, whi au mga aruenga, o Kevin Uruiva le nei, tātou toi wheiloa I whaasoi fua ia. Se ua iloa no finanga no leli o ai se ua pule fatasi ma oe na e foa I mai na e faia mea uma o oe o lei uma
tua